Jagat Sing Engti Sarupathar Mondol Congress Committee asai hem along kahumri dam. Sarupathar MAC constituency EM barim Jagat Sing Engti kedamtang Phaikuni niphai 19 arni Diphu Club along Assam Pradesh Congress Committee ameiphu Bhupen Kumar Bora arideng mass joining amei along chepokdundet pen Phaikuni niphai 21 arni Sarupathar Mondol Congress Committee asai hem along an kahumri dam pado. Non kevangji Lok Sabha MP kilik along Congress asong kachepai pameji aphan song kepangtangpon nangji alam thanpon. BJP arat chari sorkar aphan ning kachethe avelo. Athe non ko-an ma Karbi Anglong along kachingthur nangji laso ateng pen chingthurthedet. Non BJP along kedoprong atum anta non chiklo ejon jonni aphi lote Congress asong alongsi vang-etpo. BJP atum Karbi Anglong Autonomous Council kachari pen hemprek hangbom ta vanthekthedetsi pini arni MAC tin along Unity, Victory and Prosperity Rally amei si bipon ronglo pusi EM barim Jagat Sing Engti pen ningjepon. Bokajan pen Rajiv Singh Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Rat chari asong along dobom pen non Congress along chepa-okdun labangso aputhak nangli ahin pen sap sap thang. Neli lapen neli jirpo atum, jirpi atum, tarik 9 arni nelitum Congress join lo Diphu Club along. Assam Pradesh Congress Committee ameiphu Bhupen Kumar Bora athengno nelitum join lo. Lapen halaso chetong ahut State Committee pen General Secretary, Working President atum penang anang chetongdun. Lasi halatum atum alongsi nelitum join lo, neli pen Pradip Diphusa. Lapen nelitum dak Sarupathar constituency pen ta nelitum bang 300 susi amonit atum dunlo. Nelitum ta Congress join lo. Lasi Congress join det pen nelitum ta Sarupathar constituency office humri dam nang pusi pini nangkehumri, lasi kadokave atum chetong sarlo, chepachinilo, ansose klemrap aphansi nelitum non chesiklo. Lapen neli vangbom ahut ba rong ta vanglo, isi theni alam neli arjulonglo. Sarpimar atum ta isi hini report longlo. Penap BJP a-rally doji pu arjulonglo. Lasi laso BJP a-rally along lapen ladak pen ta nelitum non theklonglo. BJP a-rally along kadokave ta nangdunpet nang. Sarpimar atum aphan isi demand pedolo. Self help group along keklem atum an, lapen Orunodoi kelong atum an nangdunpet nang isi. Lasi non abangke theklonglo BJP atum kaphere do-etlo dak. BJP atum non chetheklonglo, kangrai dolo, lasi monit ta chetongtelo pu kapherelo, lasi non abangke isi abangke kether kehaplo lake. Nang jongsi nangdunde pute Orunodoi pen nangthanpeji, nang jongsi nangdunde self help group pen kopima kelongji avarsai nangpipe. Arpu seme nangthanpeji pu lahei kipu abangke kopilo. Labangke latum kaphere angtheklo. Lapen lake sita kechokche thektik alam. Labangke neli ta EM klemlonglo. Neli ta council kechari charidunlonglo. Lapen ke-ongdung a self help group ke neli EM kedo ahutsi lahei keklem. Halaso si keseng de laso abangke. Lapen laso keseng ahut neli ladak Congress pu thakthe, mane ASDC do thai pu thakthe, APHLC do thakthe, a BJP pu thakthe, do-an ave an la sarpimar atum an self help group cheseng-et non, ko sorkar pen kelongji avarsai nangpipo. Lapen hala nelitum kedobom ahut ke laso demand ave. Congress amit je halaso abangke BJP a-meeting lo, BJP a-meeting nangdun-et nangji kalite nangthanji pu nelitum kelet kelat ta neli ahin pen laso kaningje ave. Pen ako laso abangke neli puji abangke chokche pusi puji nang. Lasi neli non thekthulong abangke, non nelitum abangke alam do-olo, pen konat atum ta arjulong tahaipo, neli joining speech ta nangtum ta arjulong tahaipo. Laso nangtum a-channel tame hudak tame penang atum nangkedun do atum do. Lapen join det pen neliphan lamthe reporter nangkarju ta neli thanlo kopi apotsi neli Congress ke march ma, Congress ke join ma, Congress aphan kopi apotsi pini pangtang nangji ma, kopi apot, kopi athesi BJP MPR nangji, angton alam ningjelo, neli repeat un tung telo neli abangke. Lasi non thihek pen neli kipu abangke lahenlo. BJP atum non aning chethakve chengtanglo. Kaphere angtheklo labangke. Jongsi self help group sarpimar atum aphan jongsi nangdun-et nangji, nangdunde ta thanji pu, Orunodoi kelong atum nangdun-et nangji, nangdunde ta thanji pu, laso angtheklo, lalo pu kaphere angtheklo. Lapen nelitum keklem kedam, nelitum rong rat atum aphan kekroi, ong ma ong-e ma ke labangke non kevangji MP election alongsi a-result paklang Sarupathar constituency. Ante la nangli along non Congress dunrapet nangli risangho atum, latum aphan Congress along kechepa-okdundet pen nangli kopilo ning ethe pi thai latum? Neli latum aphan ke nelitum chingvai pame pensi Congress kedo. Ining kethe alamthe do. Isi abang ke lahenlo, BJP atum kechokche keklem pa rat atum pachetang, rat aphan keklem pachetang thekthe dopik. Apotsi BJP aphan ingdokde tanglo. BJP aphan perem aphansi non rat atum kachingvai loklo, BJP aphan perempo. Non nanglitum athengno abang ke inut a-BJP leader openly ningje haihe. Sita nangtum sa kejun along ason off the camera, camera off check pen chingkitha. BJP leader mondol along kedo keklem abangphu a-members atum pen chenglok ha, latum booth level keklem a-leaders atum aphan arjutha. Nangtum kopilo kelongdun pulotangte latum aning ke-oi alam si klang. Latum ajat ta longle, ajat ta pi thekthe, rat aphan ta ajat ta pi thekthe. Non akehaipi Kadom Terangpi non ningkan isi pen, non Tuliram Ronghang akehai non, la non a-term abang ningkan isi par-etlo. Sarupathar constituency along nangtum langno scheme kimi ko-an kedo. Ko-an theklongpo nangtum. Ladak theklongji theklongle ta hala nelitum kedo ahut isi scheme dolo, PMGY, PMGY laso hem he, hemso kekim he. PMGYG. PMYG. Gramin. Laso ahem kekim hala nelitum si geotag ke-en halaso isi a-process lo, non nanglelo. Laso a-process pen non nanglelo, lasi laso a-scheme nangle chot. La kimi nanglitum theklongle ke. Lasi non abang ke Sarupathar constituency arat atum chini pamelo, lasi latum an lule, lasi la chepaduk dam duntar choklo. Mete non abang ke ajihek atum abang ahok, isi hini kam choklemlo, bill along checharge mene, payment longdunji mene, pu laso kamatha pen kanghok dolang. Ta mo nangli December, January kejut along pen theklongpo, ba February chiklo pen nangtum theklongpo. Sarupathar a-constituency arlo la BJP atum phin phrilepo. Ke-ongdung oprup. Lahelo neli. Nangli ri sangho atum non Congress lason kedun thuji atum dolang ma? Dolang. Nelitum phase wise lo. Mo pen nangthanlo ke di. Non sok kerot akam pacheklem sena. Sok rot tangdet ako menmen ako Karbi Youth Festival, labang kadokave Karbi akhei festival apo, labang itum kadokave dun nangji, langdun arong pachit, langdun nangji. Laso aphi pen ako joining, mass joining program ako. Sarupathar arat atum isi a-comment do, alangli Ingti sangho ke ticket longledet apotsi Congress along chepa-okdun pu labangso aputhak nangli ahin pen panahok. Non abang ke laso ticket longledet amatsi neliphan pen chenglok kadokave aphan ta laso allegation isi pilo he. Dundedet apotsi, ticket longledet apotsi, non abang ke Congress dunjui. Laso alamthe si pat nela. Ta alangtum amethang alam chepathathe. Alangtum keklem kechok, kechokche alam kachidipji aphansi lake. Kopine attention ka-divert a-issue chot labang ke. Alangtum chunsi klem mesen Karbi Anglong. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.